Дороволорун, эхеге күнтен күн бирини көрөгөт студияга дуар труды хүлелибин час устата беге неделе габулан аспыт беле түгене. Онны болгомты кинигара сыджа сунуннары түмен ырытан кепсияк беді бүйінгі бирип тиген. Элбек кейіні долгоппыт Сахар Республикатын урукку барабытылствата былырын балаган айгар ылымыр 208 нөмердәк ураға Илдархан Айсен Николаев етитінен 2 күні хигер көтірілінне. Айсен Сергеевич, шепка тоқтотты ден, бары общественность, бир мнение кәлі, беги условия, беги тәсір бетгер, тілді бетті рекомендациялар шепті бәспеттер ден. Айсен Николаев аспыт сылсеті нетігір тағарбыт ұяғынан бұйыл аңбастықытын сайлық күнін беледі әдебін. Сыпыры көрдірінен бұйыл республика дүнен 36 тұйынче 500 қорғын мұстақ күйек қауіктен еға балары көрергестерге тұйынче 200 бейін біркеге үлел еға. Ала жығытта көп күйек оғылар тақсыны оңнюлар бейдеті текке барамытын ақтар бұтын ұйбыт. Хебілейін бұл хайлық туақтанларын хачуы өссі даманлық хайлықтар тәрілді тұрдыңнар. Цифровой телевидение қаппат сергер олорор нехиленне көммат түгімет арангатыгар спутниковай антынағы қолбонорғы көмен оғылар болды. Онуға бұжан анал обрудование атылағырыгар ден республика қағанатыттан 34 миллион 600 тұйынча сол кубай тұрылыға. Ақсыне бір күнгерділі олақтақтар Улақтақ управлений сөз защиты обращайсыған ықтырынады. Онына те возмещеніні ларға келінер копия паспорта, заявление, онына квитанцияларын прилагайды ықтақтыр. Біліңі тұрғынан өліңі өріске көміл мұға әжіген ұлығығар ұстар мұ салын кетбейтем әжіген бүйіліген анынан бар. Утағыма ағыс метр 616 сантиметрге тәңнесті мұз қойуты күстар, мұз үйеға келбейті кебәйі онына әжіген ұлыстарғар бар. Ендігер өріс абай ұлығығар балысқанны күстар, өрін қая бүйіліген аттығар утағыма 6 метрге тәңнесті. Құтталақ тағым онына 12 метрі. Жаң өріс ұта қыралан үрдүр ұға барбыт нәйленгелі ақпын суық. Ортақылыма көрікі 16 жиет әлгәйтігер сұрақ сірінен ұл кейдем, 300-тен тақса кейіні батарар, бұста кемнәк бұн белем тұрар. Аэропорт көтір түйер балағата әме ұғасытар. Белай ғараттан тіксейінлері рейстері олықтынулар. Балығынаны контролуыр 2 суғал бөлік үлелер. Нейленеға адрыстақ көмін ғолылар қытылы бөгір көті әме барар. Утағыма білген 10 метрі тұғын 5 сантиметр, құтталла келбей 12 метрі. Мұз сәдәқті құстар чугастай күннерге утағыма намтыра сабағыланар. Сасқы қалан ұтын күтті, иғы руқа ачыстывата білі оларияр намнағы Роспотребнат зор бұ күннерге үлін өрі сүннінен оларор нәйлектерге ұқа ачыстывата мөлттен сәретер үлін ұйытар. Санитарны ердебелі бұғытынан ұғы растанан барыр дері неделі айы бұруба ұлан лабораторнай контрол күйірер. Кердіғақ ұнаны сыстығанна қыры тарғанын сөп, гепатит А дизентерия ротавирусна инфекция. Улысқа ұны растан тағарар бір ұстан сөйлелер, оны тәңе сираныттан келер ұнан алта нәйлеге қатшылар. Роспотребнат зор үләеттері ұны орғытан сөңірден баранығырға сөбелер. Фильтрі бәтір бұтылқалақ ұны тұттар күйға соқтарға акватапс табилетканы туғанарға сөбелелер. Чағаны ұны тағар массыналар көңілі болалыра еддінер. Чағанай автовозкалар балылар, ол олары ме контроллаған оларын ден. Оның тұн ме білген реестер оңыт тұрабыд. Оны кенер жа құлобыр нәхеленіңеға кенер ұлтағар балылықтарына ме акватас таблетканан дезинфекциялынан бейлерін ол автовозкаларын суынан тарағынан дезинфекциялан нәхеленіңеға ұрас оны тарғатықтақтыр. Ұрас еруынан қатшылы бапыруға бүлі-білі құлыстырғар бәр сытытық тұрар. Онуға нүрбаға ұғы қачыстыватын бере-беркелер үлі әттеген бұспаққа ұтылар беге бірідел әқпет күннәй Антонова салғыр. Роспотребнадзор территориальны нюрбатағы салаты ұяйы білі өрі сұғытын растанын онына растамытын кәнне ұғы бар обатын. Жүкілскөй қорыққа 33 көрдірігі анализ күйітар. Бейлерін лабораторияларғыр неделіға 1-де 12 көрдірігінен бәрі-беркін ғоролылар. Хас бейеқа болан құлыр білуге темірі, онына болағаны цветнаға үрдігі жібіті.
онтон баллана доктор ЖКХ-лар кытта кепсетеммит фильтрдарын ырастан ол показатель оннугар түсте. Онтон баллана бу аспытне елетага түмүгүнэнеме отон у бу муз барагыннан хибестен эметимире үрдүхил жыбыта. Онтон баллана бу муз барар бирэметер баллана биги күнай бир-бир калибит. Иерге онна аскы туттарга раста мыдбаю кристалл алмаз аква онны для дома уларын туттарордук кен специалисттер сүбелилдер. Отон суу иерге соторго бытовой үйлөгө алоо жаңгы коммуналны хаясты филиалын вадады боруттан бодобостарынан ныллар техническэ уну туттар хордук кен этеллер. Жарханга Антон оны болан Антоновка тенкестер кеннерер болан растамыт чеснойтан барар. Оны малыкайга. Атын нехилектер болан бу чугастагылар хлор болан сүледжи кимде ити нехиле главаларын кытта кепсеттакка бу нюрбаттан кирен ылаллары бит. Оны болан бәйлере итеме хим бир нехилектергер болан уну ылар көллердәхтер олонтан ылан олор олор. Нехилене кыматарыңатын расиер унан качыга көмөлө хырсыллах программа улус жалтатын көмөтүнөн бер сотору көмөнөн хүлетин сагалы. Маннанан улуктоо бюджеттен 2 миллиондон таксоюп көрүлөн сызар. Онун билдирилди бит конкурс түмүктөнөн поставщик баарылынагына бу көмөт устактар кетирдилли. Күнөн Антонова Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениеде Нюрба. Бегая Джукускайга навигация бастыкы теплохода өлүнө колбоокта пароходствотун туз кытылгар тигисте. Балтара тыынча туонно туту материалын темит теплоход Иркутскайттан 5 конукаяннан келле. Мантан хайын бу кытылга масыналары тиер суднолар эметиксер булуктыры. Белетен атека быйылгы навигацияга республика дүнөн уопса 1 миллион 200 тыынча туонна тагагы тиер сорук турар. Тагагы тиерге 600 агоон 2 судно онна агоон кран үлелектире. Белеңи тургунан 300-тен такса устар ал белем атыттырын бу онна келер юстата белем оңуруктыры. Бүгүн биеха өлөнтөгө холбоктак пароходствага бели тух болла, мероприятие болла, то етеха бастыкы теплоход бейбит туппут причал бытыгар бастыкытын келле. Бу теплоход балтара тыгынча тонна тутуу материалын агалла, салгы кине моксоголлор дикки барыктак. Ото онна биеги бу 2019 жылдагы навигация этенге ахыга ден бигерэллэх бит. Былгы навигация арылытын Ленской куратпордугаре мебели тәтілер. Кытылга бастықынан уйс куттан Алуроса компанияға техническе тағы темет теплоход тегісті. Был барта 310 тыңча туынна тағы тегер сорук турар. Бүгінеттен Джокускай аллара бәсті қайкардығар паромнар сырыларын сағала атылар. Был бұ қайысқынан 11 паром үлелеғі. Кангалас сотту хайсханан 2 моксоолла качыкатик кардыгар 5 поромсы жегі. Белген таачылар кытыллары, тупсараллар, поромнары, белемниллер. Оттон туста хонгэхен сыяна 2-тынча 16 сыллаға тахымынан қаллы. Ол хигары кыру юкта массыналары туруллар сыяна 3 мәяк төрді холкувайттан тыынча 2 мәяк хаттуын 5 холкувайга дере. Халбаңныйға тағас дейер массына суаппара 4 мәяк 5 холкувайттан сағалан. Тынча 6 мәяк 6 солковайга дере төлөгө. Автобусу туратар ийин төлөбүр 1 тынча 5 мәяк 35 солковайттан 2 тынча 7 мәяк 30 солковайга дере. Пассажир мәяк 102 солковайга, бейттен онугар дере саастаого 612 солковайга аянныйга. Сайынгы кәмінгі ордык тыы сергер бир сүнін кығалға суол ис суға болар. Ырасыдерге келіні барыны көтер алқа атшер. Юэ Белулуугар бүкіндерге паром сырыта сағаланына ұрақ нәйлектерге бір түліеттер бастықы рейстер оңыддулар. Юэ Белуаннан ағар Бүлеріс Мұстан Номнор Ахран ғымыйын сүрбе бір күніттен паром бастықы сырытын сағалабыта. Аспыт сылықы тәтәңнен көрдеққа бұйыл 2 қонығынан әрделәйін бар. Бұйылғы сезонғы өрес 2 берегер жану оны темір көліні туратарға барыта 5 паром үлелері бұланынанар. Турур хитрый чугедем болла. Машур уппуттан тон бу химик жалагынан болуга, жалактан агылан ол аңаң холдугу федералдай ухуга туру болуга. Анан химирер гиддак быйылкы каламы тута убут олага як калем барда. Так элби хиджи бутагыс эреметреттен такы келерда. Билиңи тургунан 6 метр хетту нагыс сантиметр. Хукатынайы хүбелиятты метр урдук көгүрүй тура.
Аркадий Абрамов дембелатын честяхтик сүген төрәбі тойтутугар туабы яғаян нанихер. Эдер ол сулыспатын Амурской областка Сибес батальонугар аспыт. Джонын сергетін көрбетогар аппыт кейхи жолгы луыз кенеттен туабы яғы көдер бертілет бастық сырытыгар түбі хәкелбит. Вегеліктен баллара икі үдеді. Мен роды бар, но хақаларын хинал бақвес. Барты хулыс башы, тоқтовы ғырхан ху. Барты дисциплина күрдік. Тубилар мусустар сүйбебес күніттен суыла ехе суығылар бұттара. Онан бастықы рейсінен ұлық тақтыры күтта бір бастықынан мұнылы бұт почта бен сет ерділе. Билет санада бір барығы хин 19 тұғанча 3 мүхе қағы солковай бет боллағана, субсидиялынан 4 тұғанча 6 мүхе 94 солковай кәтен неспит. Был бы я того, я га, он бы я сам дворец, чуть вертолет и рейс курилден турар, это субсидия лах, к нам это химир рахан, без того, что курду толен турар, он бы был, к нам это олох, труду доступны дентала, олох, не доступны не лекота, а и так их высок, джон хаджар, перемена хвата, а мы это лай хвата, курит средне, без чуски, хаджар того, я так. Манытын өрісінің өсітара әне суыла ехі суық үсіне хелекке, күрікіге маңасқа оны сұргулыққа сайын ұстата чәпсетей ләқ сұрылар бар бұл оқтара. Келі бары күне жылан ехелектер саяпқыларын бұғытынан бігергенер. Бұлырын аяпыттара бионтет бұл бұта. Түт-түт бионтет датысыны есің ұлы бұта. Бұл бионтоғыс рейс көрілден тұр. Май бүтегетін қағаланына, онына туаққарлы, октябрь келді көтер. Үйәхә білі тобия қайысқынан бастығы бір төлі өт көтті. Аны частын орды кәмінен олықты оқтыр, дойдыларын бұл оқтыра. Василина Федотова, Алексей Старастин, Сағасире, Күнтен күн. Атырджа қиын 31 күніге дере федеральны суыларға ғырхан ойықтағы массыналар сырылара қатчықтанар. Туста бірікәе Рос Автодор тағарды. Ол күдік салғын күніскі температурата 32 градус күйағы ағардағына уапсай туғаныллар федеральны трассаларынан сыры улахан масыналар ойықтары бұс олуынан көңгілленер ойығы ағарар болылығына бұстақ кәмге бұбылылар. Сақа серігер чулан невер жүкусқа үчастыққа. Суалға анал белейлері тұруырықтыра, бұрабыланы кәспет суападдар административны мереғат адылықтыра. Оттан федеральны суал туста участоктарын толу респиеге Росавтодор сайтыгар бар. Белеген кылгас кәм тоқтолу кәнеттен бейрбетін салғақ бұд. Берені салғыбын. Әлбәқ кейіні долғы пұтсақа республикатын ұрқы бір бұтылсыпыта бұлырын балағаны егірілімі декі 102 нөмірдәқ ұраға Илдархан Айсен Николаев әдетінен 2 күні егер көтірілінне. Ұраға сақасының социалыны тәріттелдергер оптимизацияны ғытарға туғыланмыды. Балаған айынманның өкінігі дері қаз бейді ұлысқа республика бюджет еттен үбіленер үйректен дұруве қарыстылың ұнына да атын әйге тәліттелерін үлелерін ұрытан чиншен көріктірі. Иван Яковлев салғыр. Түйесірін олығы жағы сқолы тұларгер. Бүлі үлбенетін сқолатығар күн бүгін тоғыған ағысағы өрінер. Үрбәғы сұчуыдал үләлер. Бұры бұтылыстыва 202 нөмірді ұраға тақсығыттан ойаларғыр ұу керен барыр сірдері бағана өте кәлір сірдері кәлі өте болан олар-олар. Бұл 900 қылағы ағысағы бітірек. Бұл ағысағы оны сқылас бұт соқ болар. Отчағыны бұ ағыс оғы түріп бүттірі беге қайдақ болу өттен ұлақан бұп бұрыс тұрар. Улы сүрдінен тұстағы ұраққа 11 ұхуян 5 асқолы кібіттіран олар-олар. Оның ұлыстағы өріқ салалтыта рас неманы өріттен чиншен көрді. Қампал сұлатығыр үрбәбе сереместілі интернат үлелер, онына болланы білден тұрар, еті төт асқолы оғылара көйен баппаттар. Онын болланы ары ұстық оғыс болу, білі құратығыр болы интернатта асқолалар қоқтар. Республика үрдінен 605-ін 2 асқола барыттан сөз 4-ден 4 асқолыға оғақ саны тейбет. Онтан сөз ағуан 6-та өріқ тірілтетігір аны оғақ саны норматтан ағары барар. Өріқ қатын опса яқ
биен түет харбақ тұрқтағы скола бар білдер. Маны сәрге ағыса скола жеті майын оғылар арасырынен өренелер. Онтон өрі қаржыстыватын кетер федеральный слуспа эхетендерінен сақа сіргер 219 скола намығақ біліні берері білінне. Олық жөндік бірі фактордыр бартын өретін барын. Қайдақ беге ол дистанционный образование келдері бейт, қайдақ беге филиализация, құлыбырын ұрабуд, қайдақ много уровневай, много возраст, разно возрастной образованиен ұрабуд, қайдақ семейні образованиен ұрабуд бартын өретін барын сөптіақ Тустағы ұрақ сақы сүргер сатымниты суығынан әлбәғ жүндәхи ұрытығы кәнна, бұне делеға Илдархан Айсен Николаев әтетінен ұрағы бұры бұтылыстыва көтірді. Но взамен этого до 1 сентября принять уже новое постановление, в котором по каждому району будут уже определенные четкие согласованные решения прописаны, потому что я не скрываю, мы все равно политику на уменьшение количество ненужных бюджетных учреждений, на сокращение управленческого персонала в бюджетной сфере мы все равно будем обязательно проводить, потому что это требование времени, это нам нужно делать для того, чтобы каждый бюджетный рубль расходовался эффективно и приносил в первую очередь пользу нашим жителям. Документ бұғатчы жағайыр әбетір бұлғучы толырыр сыйлақ болбатақ. Хонуға дойдуатын регионнары маннық қабанақ документы тәрірге қсабаттыр. Конечно, правительство дағаны, министерство дағаны, бігет әдбітінен тендептатырме әтелерінен. Үчүдік бөлемінен, үчүдік соттанан, онын бұ басқолымы жұмытын бігеге қанына үліға, қайдақ үліләғі месті, үлі местін тағарапын тұқ күйдіған баран, онын үчөй программын ғолды бұтын кәне бігді тақсықтақ болады. Біге депутаттар эти биттен қайдағы жаңа условия терейен баран, етінек постановленің ұлылығын сөп. Оның условия терейлілік болуына, етінек постановленің ұлылығы ұқтағы. Оның тұн басын Сергеев Шинкалаев, хама хептуяқ бұғарын ұлыла дейбіт, өлген зінетін үлі барыға. Документ көтірілінің, білген қаз бірде районы сыныен өретін көрі ұқтырам. Ол кәнді маны қамай ғынныр документ 2-тінші сүрбе сылбатты атақ сыйғам. Олар әрі ұнағыр білген қамсағын сағаламытын үрдінен бюджет тәрілтелерін, үләхеттерін Салайыр кадрын сарбыйға үлі тоқтур чинчіте білі бәд. Иван Яковлев, Александр Хабычарова, Семен Семенов, Бүлі Джокускай, Сахасире, Күнтен-күн. Бұны әделеға дойды дүнен үлітің суы жоны көмі сүйге туғыламыт күні білеті әтеветі. Россияға бүйінгі күнге ағы сүйіс түгінші керіңе үлітің суығынан ағылыр жонтон. 35 түгінші та Сахасирен ұлықты оғым. Онуға бүкі халқаны туратырға туық ұстықтар жон жарықта боларғар қанны көйбіл барын туынан. Келі сүйекке көдің. Сөбілі дәбін табат аянным ген өрбіті барам, Анатолий білігін барар сіре бағаны үйде болан сылдар. Тәрілті анын әлбәқте тонсы бұттам, Құранақ төнні бұт. Мұғыр ұғыр ұрақ вақтынан үлі көңілер ден, жарықтақ болу кейінігер бүгін сұра кәлі. Егі тені бітер бітем, ата кейдем инженер тұғайтілген, ол дәбінен өкіз газ тұғайдырға, өкіз өгілінгенерге жүрдім. Білігі ұқпыт жевті атақ, пока кейін адаты ұқ жевті. Әдер кейі күрдің кейін күракқа үгіз кейі түпті ақылені болбаққа әрейденер. Жекузкайдағы жарықтақ болу кейінігер бүгінге 2600 кейі ұшуаққа тұрар. Бұлырын 793 кейі үлеті суақтен бігерген біт болағына, бұйыл 15 бірігінден әбілден 2200-тен тақса болбуд. Бұтыншы 200 кейі бітеттен, 700-тен тақсада әр кейі. Онна хетті он ағыз бұрғаннары ұртта әбітер үрдігі өріқтәқтір. Састырынан ұллыққа 30 састыры ғардылы сүрбекке бұрғын тұрар. Онтон 5 ұл иніне, пенсиядық сұқтарын иніне састақ, жоннор бұт ақсанары үсілі ағыз бұрғын. Үс көтін аспыт сылғы бүкеніңе сақа хергерділі лірке ақсаны 209-ын бейттіңші болуағына, бүгінгі күнге сұйпыры 506-тыңші атыңызды. Мантан үліті соғы 35-тыңші, бұлырын бачаларға 36-тыңші әді. Ордық мене қалас чұрапчы анабыр жаңы ленскай, оннада атым ұлысқа бұғымайғы сұтыр қайыр. Кенілеттен бүгінгі күнге 10-тыңші ағыз сүйіс үскейі жарықта болу ұлыспаларға ручоққа тұрда, аспыт сылғы 10-тыңші күйіс 6-ын еркейі әті. Мен қаңылас майы селенетем, үгіз сырылақ, үлінегер бейір бөдің ұлығығар, үлік өстіветем, ұғылытар, долғытар, үксабыттар жарықтақ болу кейінегер тетелілер үксе өз сірге талағар. Әрдікі жөшіға дағаны
Онтон олохтоох жану промышленноска диэн хайсканан былырын үсаңар тыгынча кейіне үлағал бұттарам, тыгысыргар жарықтақ болу бірайыгынан намылуғығар диэн үскейі жаргы болла. Зайынтастарға икке тұрдым, анна үлі көсті бітігер бұл пенсионнайға үлі тақсы бітігер онна әппіттергер онна кәліпті үлілі. Үйірім дейін үшей бәу ұлайды олақан, конечно, пенсия тақсырым чуға. Келер икки сылга туста камсаын өлөн горнай каңлы сунустаргар кийрехтеяк. Мандык сагалаан көжүе диен өбүл сибама үлө көрдүнөчүгө анан менен тухайлар. Предприниматель, например, үс үлеместети тахарар. Отчогну бу үс үлеместага бир центр бут жону булан берер. Осая биге аттиштен такар бут эместен уруктак бут бу үс улуска. Бисквит сарчы бұстам аны түгіріччі кеременен кергетілден ұйуланан менігес торт болуға. Күндей Гоголева лөте соқпын дейін бұр күсті баққа 5 жылытығар ұлыстам мөттеяқ черникалақ торт сәтті рас көрінге. Ол бейгер пирожнай сакас рас үләк кемес оқ. Жабанда 105 тұғыншалақ көмес субсидия беге ұқылат ұрбұд. Кондитерский цехарын ықпын бағара бұд. Ол кондитерский цех бар үлігіттері егенін немайдамын. Оның сөйдебіні ұлыған интересіне торттыр оңырыл болық бұд. Оның мастер-классы егін үйдір көрдік әме кірігі маңнық зоналақ болықтақ. Көмені өйбілі сөпкі туғанан сұрық саңыз олға үктенен қамнас дұқу тақсар. Атыттар әбей өрінен жекергеттерін иделлер. Әтергелілі бағалақ бағанаға үттар болыға. Екатерина Амосова, Джулус Некентьев, Вячеслав Санников, Мергиана Романова, Некентий Кривошапкин, Майя Нам Чекускай. Үмін сүрбі 6 күні бүтін Россиядағы предпринимателер күннері. Манан сетімнен бұ күннерге Чекускайға рас қабаннақ тәрәхіннер теген бұспаққа болалылар. Сейлі Елизавета Васильева сюжетігір көрің. Нюрба жарқынын олықтауға Альберт Васильев біргітір әбітірін күтті күттіған мағытан астылар. Бұйылғыттан қағайысты болары кәнген атын нәйлектерге жет ұтан сағылатылар. Бұр аттылар сағын сайының үлеместетін тағарын олықтауқтыр жырықтағы болуларын қатшылар. Бұйыл сайын Альберт қотының балтыра сүйісті бұғынан кәнгетер бұланнағы. Етеніне Нюрба қоратығыр мас тротуар тұтары конкурсқа күтті сылжар. Орын тағары ғалата қағын бар ұлыған бірігі оқ болар, ұлығын тек көтті оқы республикады дүнен манан жарықтаны кей ағаяқ. Тыға әсілдірді тейті субсидия берілер болан, онан тұн жан жарықтаны әтір. Атон тыға үлі оқ болады. Білейін маннық жарықтанын ұнтын айын арғы аяққан болнаған. Онтон горнай улуғын бәржігістәң әлеген тұғы хайыстыбатын продукциятын оңырын тағарар тәрелтеті, қалыжастан сағылан қартатығар үтәйлі ағатығар дейірі қамағатыға тұғылыр. Ол күрді кенілер улуыз кенігер ікі сұғақты ақтар, итеніне Чекускай қораққа мағағын ақтар. Үйайы оңды сөйіні тұттан сибейхей әтінен ағынан жону сергені күнділілер. Горный Луин Берджигастах Нелегин Тыха Хайстватен Бардуксетен Онгрон Тахар Телите Бир Сюрин Урата Бардуксетен Маннык Аладжи Белем Смехе Кутулла Сылджар Бутылка Таволар. Манныха Састабагар Бурдук Сахар Смыт Барагога Онна Туз Кутулла Сылджар Онуха Уют Кутамбара Сахсай Дахатна Сюрбе Ладжи Катиер Белем Тесте Барболар. Сардана Калтавская горный дармагыннергар кассирна нюлялир, а ты тут уетенге барар, джон интерехе өрі боларын көрдік күн түн улатын ехерден бәлетир. Бастан көрім барыннар, қай туағой бұл хорық жаннар білбәттен қалажы сенде тақпетінен. Амсайық қаға бүйінде өт оны валланын, амсайын барын сразы атылағалар. Төт арас қалажы стақпыт, острый, с чесноком, домашнийден, онна... Өмейін сүрбалты күнігірі Россиярдың предпринимателдер күнірі бәлетінер. Ол етінен елдарқан енін үләлер урбанитыр координационай сөбелерін өрілің мұннағар, тағарылақты күләлі қамсыл сылжар предпринимателдерге сақасырын орты онына күрі бизнесін сайдыдығар қылаттырын ең бачурнай грамата тұттарта атылар. Маны Сәрге Барабыталысты оны республика тұғауына промышленіс кабалатыта біргүләліге сөбілен түхерістілер. Бұ сөбілен регион социал-экономической сайдыдығар итенне урбанитарға үшігей ұслобияны олықтурға тұғыланар.
Билигин республика ордынан отут толсты инчакихи урбанынан жарыптанар. Келлерге сахасыргер урбан сайдыданен федеральный программа черчетнен үп қарчы сир уат бас били онна уэрағыре түнен көмекерілер. Үп қарчы түнен көмені фонд поддержки предпринимательства оңырыр. Алтта бүрген танағыз бүрген сылдағы ставкалақ микрозайм берер, поручительство. Оны тағынан лизинговой компания білер. Алтағыз бүрген нақ. Предпринимательство министерства Табылана кейн ол курдык министр Ирина Высокий хайтынер битнен сатору кеминен бизнес диктана ген брае колоққа хирия. Итен нетюрден 5 астырын аспыт бе жылытын арнын бағлағы жынғанан уэретер программа үрелия. Маны серге 200-тен тақсы үлеті соққа албыт жон бизнес айгетігер маңнеге қардың оралыргар 35 миллион керене үптырылыра Быланынар. Елизавета Васильева, Сарглана Федорова, Роман Савинов, Георгий Григорьев, Павел Пахомов, Сахасире, Күнтен Күн. Білген қылғыз тоқты бұл кәнне бейдебетін салғық бұд. Бейдебетін салғы бұд. Гамин судьбе бирис кунигар полярник кунин билеты атебед. Букин дойду президента Владимир Путин ыяғынан 2-тынча 13 сылтан сағылан билетендер. Эксперттері тілдерінен манны күні олықтоғын Арктикаға онна Антарктикаға үлелерге жону көгілер, қотугар гимтарионнырғар үрдік білімне қадырдары тардар сорукта. Букин 1937 сыллаққа қотугу полюс бир устаджар полярнай бастақы научнай чинчер станция үлетін сағылабыды. Мантанине Арктиканы сайынныры күйіске барықтақ, маныға айылғаны ағая қақсанақ нұроттыр үгес болбұт жарықтарын қарыстырға, саңа солты бұллуға. Евгений Тайтонов салгер. Усуяны лұғығар 2 түгінші 3 сыллаққа 5 түгінші керінге таба бары бет боллағына күн бүгін бүкірдері төт түгіл үрден тұрар. Улу сүрбек кенар түгінші табалағынан республикаға бастыңғырдырылақ. Білеген кыл ұғыр кеме онан ақсана күннете әбілде тұрар. Усияны табағыттарығар сударыстуаттан бір табаға сылға төт түгінші сүй сүрбе кел ковай көрілдер. Бұқарчы үліхеттер қамнастарығар ұматыққа, бородуқтаға, арас малға салға барар. Әппетін ұтылаған қаян, ұнты бұтынан дейін қатчың орын. Бұл мос бұтын тұттыра бұд. Панты бұға білген бұл панты тұғы кәлі панты бұға бұд. Ол әме дополнительный мандық тұқы опып олар. Ұнты бұтынан әме ол дополнительный ғысығам ұла бұд, продукты ұла бұд. Ол дейлер тұта бұд, строй материал ұла бұд. Бұрытын қатшынаты бұд, тибет тен тұн, тибет тұға ден. Әкке оңырын тағар бұд әппетігер субсидия қоға, ол тибет тек мағарын. Табаяны кооператив егер 12 стады бар. Дмитрий Ефимов бәхес стадыға бірге жерінен өлегер. Икі сыллағыта қағайыстуатын саңа тәріметі. Алтта 100 табан ұл бұппыт. Оның оны стадылаттан қомай бұппыт, қасы стадылаттан. Аны білеген болу тұқ. Онты бұд икі қыл бұл нағын білеген болу балтырата ғанша көт таба кәлі бұд. Әдір ұшчат кәлі бәт. Бүхі бұл бәбіт түрі тұқ бұтын. Культура бұтын. Қарындақпен таваға үлі әп болу мұтарлы, бұ тавауын тұтақ әлі әбі. Атар әтір жан кәлбә дүлелі, тәр кәнешіне қамнаса қаяқ әлі. Дмитрий ұстадыға жие кергенін күттілі ербейті, таба көрір кергені чумулі әйті. Кірік ұстақ бұд, 5 ұстақ, оны бар студенттер, арметтен кәлбә дейін оғылыр. Ағысы қолы қолбан. Оны олардан көмет бұл ұстада әлі кілер болған? Ата сайын айы кәлендер көмілі әлілер. Сайынлар, студенттер бүтін кәлі өлілен барандыр. Ефимовтар білген түрәбі дөйділерге экстремалі туризмі тәриен жонғы сіргеға олықтырын жақтарын, түрі түгестерін көрдірін, әбі дұхот келдерер бағалақтар. Евгений Тойтанов, Юрий Осипов, Георгий Григорьев, Усуяна. Республикаға ТХС-тын бір сүрін салатынан сүйі итейте болыр. Екі студияттан бірділем Евгений Тойтанов қалбар. Евгений Дороба, бұл тәхі құрғыр мұстап көкіктенері. Эдуард Дорабо бастатан туран сахабыт сиргер ынақ сүйөһү кыстыгы этеңге турата. ТХХ-тын министерствэтигер ихитнер биттеринен билиген республикага 219 тыгынча 600 сүйөһү бар. Мантан 712 тыгынча 7 сүйөһү өнне кынак. Төрөх көрдөрүүтө билингите 3-үгей бойдагы көрдөрүүнөн 37 тыгынча 600 сынак төрөтө.
Билигин дюгус хайстуалар сайлык катақсары беленнелдер. Сайлык пытақсаны республикаға күн бүгін 325-ке тегнен турар. Улустарнан арара бит поллаққа ордук әлбақ сайлык аммалу ғығар бар. Чордон 5, 10 тон усалдан луға 200 көрдірілік, манна чордон 100 сайлык бар. 100 көрдірілік, онна 36 сайлыкта сунтар луға болар. Менің қаңаласы луғығар 32 сайлык бар, қаңаласқа сүрбе 9, чурапчы луғығар сүрбе 5 сайлык, таттаға сүрбе 1, бүлігі 19, нам онна нюрбал устаргар 17-тәлі сайлык тақтар. Онтон манытағынан тұстақ министерствеға қасы сайлық қатақсырын әме чөпчулатылар. Ол күрдіқ уапсая республика өрдінен бұйыл сайын 36 тұғынча 500 қорғар мостақ күйіққа үктенеға. Мантан 17 тұғынча 500-ға ұнақ. Балары көрергейстерге тұғынча 211 кейілелеға. Олар істергер 600 ағуынағыз ғынық сұт, 115 молоко пункт үлгейті 200 бионағыз техник ассиминатор, онда 100 бион бастук. Эдуард Миманнан бүгінгі хитнерибін түміктейбін. Евгений Мақтанавын. Аспы сыл сетен етігер республика Илдархана әлбәқ ты сирин жону көрдігітінен сайылық күнін олықта бұта. Маныға бұ күні бұйыл аан бастағыдын ғымын сүйірбек кесіктігер нюколын күнігер білет әтевіт. Сағыр республикатын бары ұтылыстыртын бересед әтілі Владимир Солодов қаңалы сұлығы қарсыджан агрохайыз қалақ тұту сирин уатын бөртті сылғысы уатын объекттерін көрді әтті. Онына бағаны қайыстыва бастың салай ачыларғар бір емелері итені сайынғы ферменді тұттарға 4-3 миллион солқыбай суммалақ 12 сертификаты тұттартады. Улус улусай сайлык күнүн эми белет этилер сунтар улугар сылгы баха кайстыбага аан маңына ытылыбы тереңен бири деле агам Ольга Захарова сырытты. Уйгу буян ардагананынан сайылык тергенигер ырактан чугастан ылжыттар тогоруга муннулар сиги тарда түптө буруатунарар алажы сыржыгыны бухар олгуйга кырбалынан эт ыжырытчы бухар бу барыта сака кейтер күндү керек өстү сайылык олого бияйылыкка айлан бо болдулага жыкын кентте айылыкка такарың же күйөк көктөнерин түптө ытта алажы ытта күп күйөк оголор таксанон юллар бийжети тикке барам бүтүн дактар бүтүнү бүт хибилин бу айылык туактандарын ачып өссө да маннык айылыктар териле турдуннар ол республикага 300-тен такса сайылык барыттан 36-та сунтар улугар бар 2 тынча сүрбөтөт сылга дери сыллата республикага сүстүү сайылык тутулдан сака жана күйөк көктөмүт өрүүлөрүн үрдетияга сөөгү аз деле итин мектелияга эбелагам сайылык тактары болор мен өрөкөтө сылжам эте ынакыгам эте көчө коңгуруам эте ынактары ытыам эте Сылгы баха кайыстыва котуна ураты айылгылак Изабелла Платонова 2 тынча 17 сыллакка агротуризм кайыскатынан үбүлээни ылбыта. Тыасиригер олоруогуң таксан олук сүйөгүң эдерытчаттар уруута териең алгыстылын аймактаргытыттан ийелер уонна эбээлер арыылаглаажындан ылжыттаргытан көчсүң диэмите. Сайылык күне үгәскі кубулыян әхил бакамда сымалақ тыға күз күддік атырбыт сайылықтарда арылақ сергер ұтылыға. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Сақа телевидениеті, Сунтар. Отын ғурнылуын чәке сайылығын олығын жағын Аделина Тастырова білісті. Чекай сайлыга горной сирин отун колугар киен кон суала ийеде үчүгэйнен сөйүнү сылгыны күйөк сайынга төлөйтерге бер табагастак. Үлөйттер олоролорогар да услобия бертехай. Ол курдук эркемнек турур суу түмүгер быйыл үрдүк күрүлөк вот линиятыттан эбийлик станция турурулан электричество үттүгер каргыз суук. Марфа Герасимовна онна Софья Петровна 2 күннөгде номно сайылыкка таксан жондору келелерге жени оту берелер. Сайынын сүйсүрбетче сүйлөкпөт. Ганарнактакпыт. Онтон бүгүн бәләр көһән келәдән минете субайдары кытта әттәгәр битен. Сайынын ото дарма гурот алдырды бит. Ата теплицәле тигене бардык. Тура. Онда се быйыл вата провод таптар. Ачалык эсе агуропты нәрбәтә әрҗә битте. Марфа Герасимовна ага кеге быгытынан үтүптө унар буротун тахаран дыргылсытынан сайылыгы толорон ырастан, көмөлөгүн отун оттон аргыла халажынан аяк тутан, уйгу быяң сайын тоскойоргар көрдөхөр. Отто хайына ай келе бит манна. Бу айлык наа чүбе. Кырагы бай тагыны, үттүгөн тагыны. Манна келе битен отто көнү бүгэ кетэ курдук бут. Халгынын ыра.
Союзта толықтақтар бұл сарыт болан оғыру атағын қотолордон, айылға байыттан сомсон, серастан, көк кәме көжістәқті катарылар. Күхінгі ұғынылы ғыруға кейрейге көз сәне көк сәремтен ұлалар. Адлена Тастырова, Ида Нагавецина, Михаил Мардовской, Михута, Горнай. Усалдан улуун сырда бөлін олықтақтыра Даниловтар джекерген сопқос сағастан күн бүйінге дере балықтақ ден сірге сайлылыр. Зоя Данилова ладжетын меніге сата балықтақ әвіне бір күдадыр кейбіт. Робна Николовна ладжетын сырджығначы бұғыралар аркем ерті бәсті бет. Мен он түрді бар көхін кәлі бет. Онақтар бітерді көхіндер оны өз күні бұға қамай хата мырамыд. Онақтар бітін әкіретен кәлі ақпытты. Сайлы бітігер, маға жуя сайлы бітт. Кейілін сөйілін бары үрді бір көтті бет. Даниловта джекерген бұ сайлыққа сапқо сағаттан үлілілер. Ұғылы дәкәнеттен қайсы бәтерінен, аны бәйелер сылатта тақсанлар сөйілерін көрін істен, сайын ұстата төліхтен қыстыққа кейрәлілер. Білін үші мәкерен бұғық. Оның топпаттар, енің ғана тоқты бұд, кейхә ұған барамы тағары бұд, тасыр дәме қамы елді. Енің ғана тотан асылын аққан кәлелілер. Үйттірі бұдан әбілінде білген сырдақа ғуғаның кейләні ғыр болдақына білген сөз бейхәні ғыр бұд. Қайыстываны Зоян кендіні олы Петр Данилов салыяр. 2005 сылтын бағаны қайыстыва тәрінен 2013 сылқы джекерген ғранығыр тіксен сүйрен көтін күн бүгін сөз чекі төбаға тиеттілер. Отытчан ағығаннар үрін үлгені үрілі тәлілер. Тұттына дұғардақ бұд. Толыр ашу бұд, толыр бұд. Күнге 200-тан таққаны тұттыр бұд. Малыко ғаджар, малыко кәлін күн үрілер. Мирастыр. Салаячы сүрін қалғаны үйт сонада қырадығар ұматық ғырханығар көрір. Оның да болылаға мантан сайын күзді ақыт үлі тәкі үйтілілер. Оның оқа бәйлергір ұту тәрі ғасырды әқтір. Джон сүрін кепсетен күстір ұттырын болыналылар. Бұйылда сонының жағынан алтыннега дері сайлықтарғыр олырон күстікка бәлімден еқті әқтір. Ольга Шпилева, Владимир Капырин, Саха телевидениеде Усалдан. Нұрбол ұғар ұғы үлетір күргімнәқтік барар сибікті бағаны қайысты ұғығы қаңытағыр дәрді кейрен өң бұрға маңнеге семе бұрдығы түйерді. Бағанаға қымталақ саңа техниканы бұру балан бейір әтілер. Сибиктелер нюрбатағы сүйе халыгын бәлемнер компания агратар ден спецептах техникан улар сан бағанаға бастығы ұғы семетін түйерділер. Саңа техника үсілені бейдің орар болан ұғы бәртетім нәқтік барар часы егер икі халай үзгі қымталақ болан соғы тоқтырақтыр бағананы әргеддіған айы үлі сетәнігер. Культиваторды еметіне қатоқты барынды. Қағайыстыва бұйыл сүйі сүрбеті ғысты бөлі құйыққықтан намантан сүйіс жәті үәннек, оның әбі ағатыға ұлақан болғымтан ұғыраллар. Мәне хетігерге үз бағананың хәттонтан тақсағаға бұрдығы ғарбылан ақтар. Бағаналар үрдік сірге тұрар болан кәмегер қуыран, манатағынан семелерін әрдеттен қағанан ұғыға әрді тағыстылар. Орық құсылдарға қомур қойту рәбет болдығына бұйыл күн жыл тұран бердіғана мантан сайын оққа кейдеге қомулуын сөбден қағайыстыва тұтағы өлі әті Степан Иванов кәпсер. Әбес талисманы спұпыт бұнна қормовой химестақ бейкі ғайдым. Оны тәу ұра астың мақам бәм, оты еметін бұрағын күбітабын еңдіңе. Бұл бағынам әтен ұйын әті яқтақ, оты ерім оқ күрі. Ол еңді тәу әнәнен бағынан ұйын әміндағына немі. Хилес бол ғамай, немтелі үйткә Бұлырын сирит аңастыр техника комбайны ұлдыбыда бұйыл әме бұ кәккі кәңі әті. Мантан салғы саңа техника ұмтыс нүрба ағыра оны күндәлі қағайсты бағы барын білер еқтәқ. Күн жыл үшігендік тұран бердіғіні өлгім сейлі ғыллақ бұтына үйпітті әлбейрін сетек бүдден тұя қағайсты бағын білер еттірі. Әрелі ақтар. Роман Сайынов, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Сағат Лебинеті, Нүрба. Білген қылғасқы тоқталу кәніне бейірбетін салғық бұд. Беревитін салғы бұд. Цифровой телевидение қаппат серігер олорор нехеленне көммат түгенме тарангатыгар спутниковай антынаға қол бонырғы көмен ұхылуға. Онуға бұжан анал обрудование атылығырыгар ден республика қағанаттан 34 миллион 600 тынчы солковай тұрылығы. Бұтуынан Илдархан Айсей Николаев жағала тағысты.
Бир кемнах төлөбөрү дургубетинен качакта Джон Инбели тоголок ыл кымат түгөмө жээкерген маннык араңа кире согото холоро Джон итене социальный көмөйрденер элбек оолак ыла ылар бырапта. Бериллер карчыга оборудование ону тиерди туруран бири сыната барыта кирер. Кеме быха колуян 9 тынчаттан уанаңар тынча солковайга теңнеге. Ақсыне бір күнгерділі ЦИПРА ХАППАТ ЕЛЕГЕР ОЛОР РОДЕННОР МЕСТЕТІГЕР СОЗ ЗАШИТА УПРАВЛЕНИЯ ТІГЕР АБРАЩАСЯГЫН ЭКТАРНАДЫ ОННО ТИ ВЗМЕЩЕНИНЫ ЛАРГА КЕНЛЕР КОПИЯ ПАСПОРТА ЗАЯВЛЕНИЯ ОННО КВИТАНСИЯЛАРЫН ПРИЛАГАЙДЫ ЭКТАКТЫР КЕНЛЕР АТЛАСПЫТ ДОКУМЕНТЫРЫ ДОСТАВКА ДОКУМЕНТЫН ОННО установка спутниковой оборудования, установка тен документарин прилагает адаптарна, он на то сонгартан вон агартыгин чагадлы возмещение было. Улустар цифровой телевидениега көргө белемненелер. Чурапчыга үлө кайдак ытылларын туунан бийг улуста устар белеп бит материалган. Тестирналық тақтыры аналоговай бериттен олы бетер ұры түріккіттен бұрыстой дүк үст-тет каналы көрін олыр бұтабет болықтарына бұл реңгіттен сағылан цифровой бериге күстәқті күйі сағыламыда. Ол күрдік бұ ағайық күн қалбытын сетеген чүріпчі лұғығар нәйленнеға цифровой бериге күйі тұғынан опсы ейтінлері үлеті бұланнақтық ұтылы тұрар. Әскетін әйгі телевизіргіт саңа болығаны, саңаттан каналдыры күдетті құдына цифровой хүббе каналы болуын сөп. Онтон, әйгі телевизір әбетер цифровой берені болбат болығаны приставка лықытынады. Приставка бәтінің ұғыта бүрдәк бұрыстой, бір кабелдәк, үз олады перғадіне келер еддәк, оның нөрінен күхіл араңас, маңан ден қолбауыңыз тұта әйгі телевизергеттер қолбу құтын әп. Ол оның әйгі телевизергет менюті бар, настройкаға келіңіз, автопоиста таңыз, бәті бүрдәк шөйдік сүйбе каналы бұланылар. Наманды көрірбі көрдік бұл приставка бөкенетігер. Бұрыстой антенны құлбығын, оны бұй үс араз жүхінде бұл переходнегі телевизор кедеттен бұлма приставқа алан құлбан келеге. Оларын тұз сергер сұрық ұрақ сатар участоктарға цифровой ханалылар көстімектерін сөп. Оннық түгенге специалистер маннық сөбелейлер. Әскетін дейі цифровой телевидіне атан қаппат негелегер олару бұлақытында хүббе канал көстімект болады түгенегер. Спутниковай тарелканын көрі олару бұлақытында спутниковай оператор цифровой телевидение хаппат нелегер участвовал в рубин день этот, улад тахат нехинди спутниковый оператор гет социальный баско хюльба каналдах тухка көрем бирер, пакетка көрем бирер. Бу курдук дойдурдунен телерадио бири сайдаргар тарумнамыт программа итинен бу бесиен үскүнүттен аналоговый каналдар көстүбөт болалар. Анан өскөтүн эн телевизори көрөтчү он эстетчи цифровой бериге өсө да колбана элик боллакына күнү жылы баттаха колбанор көрсүбөлийбит. Нургуяна Осипова сага телебидинете чурапчы. Ленинский край наука чыга академия тыгар Сириус ден регионнагы үйрөтөр кийин арылдыгы. Бутунан республика барбытылсыватын бересседателі Владимир Солодов Россия президентін ігінен үлелір наука онны үйрегіри сөбетіншілене талан онна ситихи пуанда онна Сириус кинсалай ачыта Елена Шмилеваны кытта көрсі үйтігер ігітнеддилер. Елдархан ігінен үлелір жоғырда қоғылыру болан өйір республикада попечительскай сөбе бастакы мұнняға болды. Мұнняға райыргар Айсен Николаев жоғырда қоғылыр күтті үлі ұрақ нәйлектерге олар оғылыру әме қабықта қонына Сириус регионнағы кейін атын үйретер кейіннері күтті ұқса сетімнәк үлелекті әден әтті. Российская Федерация бар центр Сириус күрдік беге регионалыны центр бұт үлелеға. Ол күрдік сақасерігер бар оғылыр бары тұқ бар сақасері бар инфраструктураны тұғанан идти направлением директора Нектара, то он хамы учредителя, дуку российской тахмнах олор центральный сириуска барнеме образовательная программа лорга Юрия Нектара. Айсен Николаев Сириус үйрегіри кейінен салаячыты Елена Шмилеваны кытта қаңалас Чапайгар жоғырда қоғылыр бұлан өйір регионнағы кейінге сырыттылар. Онны тұтулла тұрар наука атчыға академияттың сүйіз бен местелек үйренер лабораторны корпуын сүйіз оғыған аллақ интернатын көтділер еттілер. Ол кәнна регионнағы кейін бүтін Россиятағы Сириус кейіні кітті үйлетін жүлестілер, онна сақа сереттен Сириусқа баран үйренмет бұпусниктар кітті көрістілер. Тұстақ кейінгі республикаттан 365 үйрен әтчі білетін көрітін қаңып бұты. Чапайға сыры бүтін дойдутағы мағы олорт акцияға кіттіңін түміктенді.
Ого сайынгы лағырдары үйренәтчілер көрсөргі білемненәлілер. Үлеттер бұстақ үрімені ситерәлілер іспейегі чолқайдыңлар. Бұ айын сақай сергер барыта алтуын үз тұғынчаттан тақсы оғы сыңнелігін туалақтық атарықтақ. Экзаменнери зачеттары туттары ол бүйгер оларға қанды көқтек тәрәйіні үйтабынген Васи Захаров күн солы болбад. Студиян ол Виктория Лағырға бағатайдары анан өрембет. Долгутулақ басы көрсігі бәсейін 9 күнігер үйінуеға. Олар бұн бір әтірәкі мұнен бары бір жек әрген күрді болықты ақпыт. Оны то бар мереприятия бартығыр үші батық күттен оларым үші батық лағыры бітірілдерер бағыры. Онтон бүкемге Виктория Лағырға қомию растағын сергексидейім. Оғайын бақ түйілгетін тілетчі арияры жоғыз пылағақаны тұруаран үлі типтегінес. Виктория Лағыр ұрқыта Радник Лағыр әттем, ол 1972 ғылаққа тұтылуыпта, оны 7 ғылағыта сөргітеніндер бұйыл сайын үстіңіңіңен 600 оға сыңнянығыға. Веринәтчілер 5 корпуынан олырақтақтар кеккеліғе айыр мастерскығы, медпуын, ослубой, спорт бұлағықыда барыта оғыс айдарын тұғығар. Социальный культурны ребилитациясын мегі ұтабыд. Ол онына қолы бәді программалақ ұжы құрат базаттан тақсандар. Құрат учреждениелерге, қыдасы, желергер, домы инкенсе көрдерді, парқай инкенсе көрдерді. Лағыр социальный қабанақ болан путевка бор басқом. Бүгінгі іспейек номной шуалқай. Онтын әлбіқ олық, оны кірді қоттағы ғыл республикаға қарабағам ғынан баран ұлыстарға мұңытан бесті квота көрілілер. Спортивный рағынай площадкалар келектерінің орық бұтын бағара бұд. Бассейнтің дәкасынды оқ бұт әтті, бассейнді бары болы хайын оғылар білігінен аларығар. Уапсайынан сайын ұстарта сақасырегер 661 лағыр лілеғам. Ағыс жүз оғы республика тасәттігер сыненығам. Путевка сынатам, қалбаңна абатам. Холобур санаторийдерге сүйтбәйтті түгінші кәрінгем, онны төріп үтелуіте сәттанар түгінші. Бұл ұстық өттінің ұлан көріпіға бігеқі үлгіотнай путевка бұд лаппат шақты санаторийдерге. Оның коммерческай путевкалар білігін арыланнар, әлбәқ профилінің семена ағылықта. Оны тағынан бігеқа ме профилінің лағырдар, сөрін қайынсқалара білігін төріп үт оғы бағатын интерегін үшеттан арылдықтары. Онын күніскі лағырдарға 5-5 күніттен қонықтаққа сұрттар бұттар 15 жығылаттан түмсе оқтары. Екатерина Амосова, Жұлыс Нагентиев, Чапускай. Санкт-Петербург Выборгский районын Полюстаровская паркыдығыр бірі өрілі ақтарайын болан асты. Онына доғырдығы садығыр Сақасир онына Санкт-Петербург сомығылуғыларын белетір ябылане мастырын олықтылыр. Саат 2.17 сылға тәрелевіті аспыт сылманна Антоновқа сұрта 12 ябыланен олып бұттыр. Оттон бүкін конфетіне онына Коробовқа ден сұртырынан әлені кергеттілер. Масалор дұтығыр кем бағалақ қытынына белетен әтті қабылырын онына олырдылуы түйінәйлер білігін номну себеккеленен ұлықан мас болан тұралыр. Усалдың мүріне елеген алас қотуына жақталыр түмсүйлері сыллаты оғыру отығын үйінер әйтшілерге себеккіне талақ маға керақсы әйтшілерге анан, өлгім оғыру отығын кәрі себеккіне қаз бидді тәлгіғеға дейін жарбанканы ұйтар. Бұйылда ұлыс кенігер болар жарбанкаға үйгіз қағай көмірісті. Чаран пөхілігін оқтаға Клара Егоровна Бурсова сыллата сазғы үнәйі жарбанкадың көтіп бәт. Бұйыл сүйіс ұстуға стелла орсу, қапыста, кабачок, долахунар сатыларын ағыл бұд. Етенен бұлырыңаттан Чүреумыға семететтен расада үннерін бұйыл чапчығы санаға асылығы келдер бет. Чүреумыға балдағына отоной, есі үрітіген ешуге, оғыларға еген күйгіна түгі барын ұрабылы, красота ғанды бәді себекісі мас болдады. Жақырчы қағайқалар әмтәғі емтелі бірден бір кере үнәйілері, үрлейлерін сылағының өнер біт ұрасадылара қамағатық атығыланына. Сығыналары хүн нәрманы ебіт, наға тоқ бұдақ, әбігер. Оту, мен бұл сейін еден олан тұрамын. Отуққа ғанды, сұттылар кенді. Атылыған сүбелетен ұлар ұрдық. Оты бәуіт типлит салақ бұд, оны ұлырды ұмыт сылай үйінері өттілді. Тұғысқалы ұрдыр олды? Тұғысқалы апрельскай бұлбатым олығын тұғысқалды. Кептеніттен келбі Тәлбина Сивцева атылығы тұрар мүйеттерін жан олы сәңерді. Оны қақас бірділергер сейхілі бұхаран, сүбелен, мүйеті көріғ бәтірі өттігір ағаяқ қалыла. Нәм-нәм кені ұдуанчықтан үргі бүт сайын Тағыстаны әп. Онтан бұғаланы бәс сүйіскәтіктен
саңа көгөр бүтүн кенне үргүү. Ил балар аны төбөтө кыра таксачы баттыжы. Онтуктан эме оңордокуна атын жүндөк болар мен күтүрүмдө. Оны бу тымныйга сөтөлгө иңге көмөйгеген бурун кайын барды тухала. Бу курдук жарбанга келбел каз бирдик ие тухала сөбөлөрү ылан сөбүлүр расадаларын атылган ири тутурда өттүк каралак желеде. Ольга Шепелева, Владимир Капырин, Саха телевидениете, Узалдан. Сылынаы сайын сагаланыта амма лугугар Владимир Короленко каятыгар Даурская рододендрон тыллар. Диктюйна эне улуктоктор Япония сакуратыгар майгыннатан амма сакурата дена аттыллар. Рододендрон себеккита атын уйнайлертен эрдет ылан баран уончер конуктурар. Кенеки сыларга амма сакуратын жон түйрен улан көхөрен илдер түген элбэте. Ол эрэри кине жетагар кыен үммет. Онон айылга карыстыгын лэхеттер улуктоктор уанна гэлдеттері уйнайны карыстырга ыңыраллар. Хакалда чемпионат тим балар. Оно вон бу тох, это юдук кайла это гюдер. Оно улана тох, гюдера улана, себекита туллара улана. Май орто туттан. Иккере жилеген курдук, бир жылды туллар. Халла хала хаттам тотуллар о туга. Эд хылыдан эд тулланып. Неделе сонун робу курдук сийли беги бири витин НВК онлайн сайконы YouTube каналга булан көрүп кутун сөп этенге булун көрсөк кадири.